Akademi Bogor, duetkan video ini ya. Saatnya bacakan naskah siaran yang sudah saya siapkan berikut ini. Suara Pakuan, Sound of Bogor, unggul, mandiri, dan berkarakter. Hai Akademi Bogor, baik lagi di Selamat Pagi Pakuan bareng sama aku, Bilkis Maulani. Sampai pukul 10 pagi. Happy banget bisa nemenin Akademi semua sambil berbagi informasi seputar Pakuan dan muterin lagu-lagu favorit kalian semua. Saatnya kita hangatkan hari dengan ucapan yang manis untuk menambah senyuman Akademia yang makin manis dan kehidupan yang lebih harmonis. Cie. Oke deh, untuk mengawali jumpa kita di pagi yang cerah ini, aku putin lagu dari Alpha File, Forever Young, I Want to Be Forever Young. Good job.